Хәлыбзиақәа, 20 сааҭ ҟалеит, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ахәылбыҽхатәи аҭыжьымҭа. Сареи Аԥсуа телехәаԥшра ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәеи ҳазхиоуп иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ԥхынгәы 17-аа рзы усутә визитла Никарагуа иҟоу адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигеит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа идикылеит Урыстәыла ашықәс азы иалкаау арҵаҩы апроект арегионал бжьаратә анапхгара ахаҭарнакцәа. Аҵарауаҩ Пиотр Борисов инапылаҩыратә мемуарқәа еидызкыло ашәҟәы ҭыҵит. Уаҟа 19-тәи ашәышықәса алагамҭазы 20 шықәса ирыҵанакуа аамҭақәа дырзааҭгылоит автор. Аԥхынтәи аамҭазы аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥқәа иреиуоуп Аҟәатәи аботаникатә баҳчеи амаамын ааӡарҭеи. Сынтәа уаҟа аусура шеиҿкаауа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ԥхынгәы 17-аа рзы усутә визитла Никарагуа иҟоу адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба ақалақьқәа Гранадеи Леони рхадацәа Педро Варгаси Роџер Вигилои реиԥылара мҩаԥысит. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Ақалақьқәа рхадацәа Даур Ақаҩба изеиҭарҳәеит иахьатәи аамҭазы анапхгара зырҭо ақалақьқәа рҿы иҟоу аекономикатә лшарақәеи аҭоурыхи акультуреи ртәы. Иара убас Аԥсни Никарагуеи ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьақәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа ирзааҭгылеит. Ԥхынгәымза 17 рзы Аҟәа аҳабла ҿыц аҿы иҟалаз аиҿахысра иахҟьаны ҩыџьа рыԥсҭазаара иалҵит. Асабша ахәылбыҽха асааҭ 8 рзеиԥш Аиааира 30 мҩаду аҿы аиҿахысра ҟалеит. Уи ашьҭахь ареспубликатә хәышәтәырҭахь инаган хҩык ҳтәылауаа. Гәдалиа Руслани Беслан Ӡыбеи рыԥсҭазаара иалҵит. Аслан Зыхәба ауха амедицинатә цхыраара анирҭа ашьҭахь апалатахь диаган. Иԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылам. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аус руан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусеилыргара аоперативтә гәыԥи аексперт-криминалистикатә центр аспециалистцәеи. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар идҵала аоперативтә ԥшааратә усурақәа рыдыркылеит ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭара ашьақәыргылареи раанкылареи рзы. Ԥхынгәы 18 рзы Аҟәа ақалақь апрокуратура иҟалаз ацәгьоуразы ашьауӷатә ус хацнаркит Игор Гәдалиеи Гари Аҩӡбеи Аслан Зыхәбеи рганахьала. Иахьатәи аамҭазы Игор Гәдалиа даанкылоуп, Аслан Зыхәба ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы дыҟоуп, иара хылаԥшра изыруеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Гари Аҩӡба дахьыҟоу аҭыԥ аилкаареи иаанкылареи рзы аоперативтә ԥшааратә усурақәа ирыцҵоуп. Аҟәатәи ақалақьтә ӡбарҭа иаанкылоу Баҭал Ԥлиа иганахьала иҿҳәара ацҵаразы аӡбамҭа аднакылеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа апресс-маҵзура. Заатәи аусҭҵаарақәа рыла Баҭал Ԥлиа ахара идрыԥхьаӡалоит иҟаиҵаз ацәгьоуразы. Аҟәатәи ақалақьтә ӡбарҭа иаднакылаз ақәҵарала ԥшьымз иҿҳәара иацҵоуп. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа идикылеит Урыстәыла ашықәс азы иалкаау арҵаҩы апроект арегионал бжьаратә анапхгара ахаҭарнакцәа. Аиԥылара хықәкыс иаман ашықәс азы иалкаау арҵаҩы ҳәа хьӡыс измоу афорум ареспубликаҿы амҩаԥгара. Аиԥылара аартуа Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит, апроект ашықәс азы иалкаау арҵаҩы ареспублика аҟны зҿлымҳарала ишазнеиуа. Убри азоуп ари аҩыза афорум Аҟәа амҩаԥгаразы аидеиа зцәырҵыз. Иааҳаԥхьоит 40-ҩык рҟынӡа иреиӷьӡоу арҵаҩцәа. Аицлабра «Учитель года» ҳәа захьӡу убра аиааира згаз, уаанӡагьы ҳалацәажәахьан, иахьа иаҭааит Аԥсны убри алахәу афорум. Зныкымкәа есышықәса еиҿыркаауеит убри аҩыза афорумқәа Урыстәыла. Уи азы ҳгәырӷьоит ауаҩы алшара ахьҳамоу. Иаҳҭахын абри аԥхын иалагӡаны ҿах хәыҷык ҳахнагеит. Егьи апандемиа иахҟьаны иҳалшаӡомызт убри афорум амҩаԥгара, насгьы уажәы иааиуа аҵара шықәс иалагӡаны иаҳа иазҿлымҳаргьы алшоит ҳарҵаҩцәа, уи азы сгәыӷуеит, ҽазныкгьы ааԥхьара шәысҭоит, изаҳауа зегьы-зегьы аквалификациа иазырҳаразы, аԥышәа аимадаразы шәааԥхьоит. Урыстәыла ашықәс азы иалкаауа арҵаҩы арегионал бжьаратә проект анапхгаҩы иҳәеит гәахәарала ишрыдыркыло афорум Аԥсны амҩаԥгара. Все участники этой программы привозят с собой свои методические разработки, свои авторские идеи и организуют вот такие как бы мастерские, в которых обучают педагогов принимающего региона своим методикам, своим авторским идеям, своим наработкам. В общем, получается такая многопрофильная и очень насыщенная программа обмена профессиональным опытом. Для нас будет большой честью провести её, конечно, на территории Республики Абхазия. Так что спасибо вам большое за приглашение. Инал Габлиа убасгьы дазааҭгылеит ашкол иалгаз Аԥснытәи аҵаҩцәа Шәача еиҿкаау арҵаратә центр «Сириус» имҩаԥнаго апрограмма ишалахәу, иара убасгьы уи иаднакыло ԥхьаҟатәи рԥеиԥш зеиԥшрахо атәы. Ҳахәаԥшит изеиԥшроу, ахәыҷқәагьы ирбеит, уа иалоуп аматематикеи аинформатикеи рызҵаарақәа иаҳасабтәу. Уи азы сгәыӷуеит, ибзианы рхы аадырԥшуеит ҳәа. 5-ҩык ахәыҷқәа алахәуп. Ари амчыбжь иалагӡаны макьана аамҭа рымоуп, уи азы исҭаху ҽазныкгьы шәазхәыц, алшара шәымоуп. Ари макьана раԥхьатәи етапуп, раԥхьатәи аԥышәара еилыркаартә еиԥш ахәыҷқәа, нас ари мчыбжьык иалагӡаны хәыҷык иҵегь иазыҟаҳҵоит. Иааиуа амчыбжь азы аҩбатәи етап иахысуеит, уи ашьҭахь иҭалартә еиԥш алшара ҟалоит. Иҳәатәуп, Шәачатәи арҵаратә центр «Сириус» имҩаԥнаго аконкурс аҽалархәра шрылшо уи азы агәаҳәара змоу, Урыстәыла атәылауаҩра ашәҟәы змоу Аԥснытәи аушьҭымҭацәа зегьы. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсҭазаара далҵит апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент, Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, аинститут алагарҭатә ҟәша аиҳабы Нелли Кәҷыр-иԥҳа Ашәба. Лара дреиуан апедагогикатә институт анеиҿыркаа уаҟа раԥхьаӡа аусура иалагаз. Нелли Кәҷыр-иԥҳа еиқәлыршәеит иахьа алагарҭатә классқәа рҿы аҵара зларҵо алитературатә ԥхьара захьӡу арҵагатә шәҟәы. Нелли Ашәԥҳа дравторуп хыԥхьаӡара рацәала апрограммақәа, ацхыраагӡақәа, атематикатә еихшанҵа. Аҵарауаҩ лыԥсҭазаара зегьы азкын аҵареи аҭҵаарадырратә усуреи. Нелли Кәҷыр-иԥҳа лыԥсҭазаара алҵра даара цәыӡ дууп аԥсуа ҭҵаарадырразы. Апедагогикатә институт аусзуҩцәа наунагӡа ирыцзаауеит арҵаҩ ду Нелли Ашәԥҳа лгәалашәара. Аинститут ашьақәгылара абиографиа иадҳәалоуп Нелли Кәыҷыр-иԥҳа лыхьӡ, аԥхьатәи аусзуҩцәа, лара Нелли Аӡынԥҳа, лара Римма Кәыҵниаԥҳа, Аркади Ципурски, абарҭ реиԥш иҟаз аҵарадырҩцәа, аметодистцәа ӷәӷәақәа, арҵаҩцәа бзиаӡақәа дырхыԥхьаӡалан Нелли Кәыҷыр-иԥҳа. Лара ашкол даналга, ибзиаӡаны ашкол даналга дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Ибзиаӡаны Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга аус луан, акраамҭа аус луан арҵаҩыс. Убратәи лусура гәаҭаны далкааны диаргоит Аҟәатәи арҵаҩцәа рҵарадырра аиӷьтәра аинститут ҳәа иаҟан убысҟатәи аамҭа азыҳәан, убра методистс аусура даладыргоит. Убрантәиоуп лара апедагогика институт ахь нас дшиаргаз, дметодист ӷәӷәоуп, дыбзиоуп, лдырра ыҟоуп ҳәа. 60 усумҭа иреиҳауп Нелли Кәыҷыр-иԥҳа лнапы иҵылгаз аусумҭақәа. Иара арҵага шәҟәқәа хықәкыла аинститут аҿы даҿын алагарҭатә школ азыҳәан, аԥсуа алагарҭатә школ азыҳәан арҵага шәҟәқәа алитературатә ԥхьара. Аҟәшаҿы деиҳабын иара, алагарҭатә школ аҟәша деиҳабын, алитературатә ԥхьара аҩбатәи акласс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи арҵага шәҟәқәа дравторуп, аиқәыршәацәа дыруаӡәкуп. Иара убас арҵага шәҟәы иазкны астандарт, апрограммақәа, арҵаҩцәа рзыҳәан хыԥхьаӡара рацәала ацхыраагӡақәа, абарҭ зегьы-зегьы дравторуп Нелли Кәыҷыр-иԥҳа. Ҳрыдышшылоит лҭаацәа, лҭынхацәа, жәаҳәарада, даара ахьаа ду ҳамоуп иара аинститут аколлектив аҿгьы лыԥсҭазаара дахьалҵыз азыҳәан. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтә ишәыдаагалоит Нелли Ашәԥҳа дызлахәыз адырраҭара «Кафедра». «Мои воспоминания о Гаграх» абас ахьӡуп акьыԥхь збаз Гагра ақалақь аҿы инхоз Пиотр Иван-иԥа Борисов инапылаҩыратә мемуарқәа рҭыжьымҭа. Ашәҟәаҿы апринц Александр Ольденбургтәи иаԥшьгарала Гагра аклиматтә станциа аргылара шымҩаԥысуаз атәы еиҭаҳәоуп. Амемуарқәа рхронологиа акәзар, 19-тәи ашәышықәса алагамҭа инаркны 1920-тәи ашықәс аҟынӡа аҵанакуеит. Ари аҭыжьымҭаҿы иаагоуп амҩақәҵагеи аилкаанҵеи. Ашәҟәы аҭыжьраҿы ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсуа ауаажәларратә фонд «Амшра». Аҭыжьымҭа атираж 1000 цыра ыҟоуп. Пиотр Борисов имемуарқәа Аҟәа иҭыжьыз 2021 шықәсазы еиҭарҳәоит даара интерес зҵоу апериод. Уи адунеи зегьы еицырдыруа ақалақь-курорт Гагра аргылара иазкуп. Сара сгәыӷуеит, ари ашәҟәы бзиа ибаны, аинтерес кны ирыдыркылоит Аԥсны аҭоурых бзиа избо зегьы ҳәа. Ԥхынгәымза 20 рзы иԥсҭазаара далҵижьҭеи шықәсык ҵуеит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ, адипломат, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, Ахьӡ-Аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба. Иеиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иуан акомсомоли апартиатә еиҿкаарақәа рҿы, Аԥснытәи обком апартиа аппарат аҟны апропагандеи аинформациеи рыҟәша напхгара аиҭон. Тҟәарчалтәи апартиа агорком актәи амаӡаныҟәгаҩыс дыҟан. Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс далхын хынтә. 1994 шықәса инаркны Ҭырқәтәыла Ареспублика Аԥсны ахаҭарнакс акыр шықәса инеиԥынкыланы аус иухьан. Иара ианашьан иреиҳаӡоу адипломат иҩаӡара. 20 шықәса раԥхьа Ҭырқәтәыла иҟаз аҭырқәа, итәылаҿы инхо аԥсуааи уажә иҟоу аԥсуаа рхәыцшьа иахьатәи рхәыцшьа еиԥшӡам зынӡа. Азҳаны иҟоуп, абра рыԥсадгьылк ахь ирыԥхьаӡоит. Аизҳазыӷьара дуӡӡа ҳамоуп, акультура дуӡӡа ҳамоуп, ԥхьацара ҳамоуп. Аха дара излаҭоумҵаша, изларџьушьаша, уахгьы-ҽынгьы анцәа иџьшьоуп ззуҳәаша аҟазшьақәа рудырра ҟалеижьҭеи. 200 шықәса рхала рҵыхәала ауниверситет ахьыҟам, аҵара ахьыҟам, агазеҭ ахьыҟам, ашәҟәы ахьыҟам, ҽак ахьыҟам, излеиқәдырхеи рыбызшәа, абри шәзымхәыцӡои? Убыс ауп, аԥсуаа ыҟоуп Ҭырқәтәыла уажәы, соседскис, аԥсшәа сҳәоит, џьысшьоит саргьы, саԥсуа џьысшьоит, соседскис еиҿкааны аԥсшәа зҳәо ауп. Абри зегьы адкылара аҭахуп, аџьшьара аҭахуп. Сара исуалны, зегьы иаҳуалны, абри Ҭырқәтәыла иамадоу зегьы ишәуалны исԥхьаӡо аҿар ааганы абра аҵара дырҵатәуп. Аҿар абри ҳара иҳамоу акультура рылааӡатәуп, аҩаӡара аҟны инагазоуп, аԥсшәала ацәажәашьа дырҵатәуп, аԥсышәала ихәыцуа иҟаҵатәуп. Уаҵәы Аԥсуа телехәаԥшра апрограммаҿы ишәыдаагалоит архив аҟынтәи Владимир Аҩӡба иҿцәажәара. Аԥхынтәи аамҭазы хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа ҳтәылаҟны иеиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡаррақәа ирҭаауеит. Убарҭ иреиуоуп Аҟәатәи аботаникатә баҳчеи амамын ааӡарҭеи. Сынтәа уаҟа аусура шеиҿкаау, аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иацлоу иагхоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳа ҳҭнықалақь иаҭаауа аԥсшьаҩцәа Аҟәатәи аботаникатә баҳча аԥшӡара рыблала ирбарц уахь имҩахыҵуеит. Ари аҭыԥ еснагь аҭааҩцәа амоуп. Араҟа ашықәс зегьы рҽеиҭныԥсахло аҵиаақәа шәҭуеит. Акыр зхыҵуа еснагь ииаҵәоу, зоура кьаҿу, мамзаргьы иҳараку, ибыбышӡа ишәҭуа уҳәа зхатә ҷыдарақәа змоу 4000 инареиҳаны аҵиаахқәа ирызҳауеит. Сынтәа акыр еиӷьуп, аны ҵыԥхтәи иаамгап, усҟан ашәа ркын, 19-тәи шықәс иадуԥшылозар, хынтә еиҳауп иаҭаауа. Исҳәарц исҭахуп, иаҭаауа цәгьала гәахәара ирыдыркылоит ҳботаникатә баҳча, избанзар абри акырӡа иазааигәоуп аԥсабара. Ҳарҭ аҵиаа ҳакьысӡом, иара Анцәа ишисыз еиԥш убас иҟоуп. Уи зегьы изеилымкаауагьы ауп, џьоукы ус агәаанагара рымоуп, изеилыхми, амахәқәа замхми, егьымҳәа ҳәа изҳәо. Ну, урҭгьы ираҳҳәоит, еиҳарак 90% цәгьа ргәы иахәоит. Абаҳчаҿ изызҳауа аҵиаақәа еидкылоуп еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи. Урҭ рбаразы аботаникатә баҳча иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Ҽнак 400-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ҳтәыла иаҭаан иҟоу асасцәа ҳрыҿцәажәартә аҭагылазаашьа ҳауеит. Замечательно, что всё растёт, прекрасно всё. Всё выглядит. Интересно, есть что посмотреть, на самом деле. Много сортов, вот так вот, чтобы это увидеть разом, везде. Вы первый раз в Абхазии? Да. Да, ну, мы не в Сухуме живём, мы рядом с Новым Афоном живём. Вот приехали посмотреть, и интересно именно посмотреть вот растительность местную. Прям просто благословенная земля. Тут так красиво, в таком восторге вообще. Очень. Вот особенно меня впечатлила липа, патриарх этого ботанического сада, который 350 лет, огромный такой ствол. И на фоне этой липы ты себя ощущаешь таким маленьким, ничтожным. Иара убас абаҳчаҿ аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы ҳалаԥш иҵашәеит аҿар аԥсабара рҽамаданы асахьаҭыхра иаҿыз. Дара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәшаҿы аҵара рҵоит, уажәы апрактика иахысуеит. Ҳара уажәы практика ҳамоуп, ара ари аҭыԥ ахь ҳаауеит, ҳҭыхуеит, даара аҭыԥ ԥшӡақәа ыҟоуп ара, иаҳзеинтересуп, есымша уааицыԥхьаӡа иҭухша рацәоуп. уааины ҵлак ҭухуазаргьы, есымша уанааилак уи ҽаԥсахуеит иара, ашәшьыра ҽаԥсахуеит, аԥшшәқәагьы ҽаԥсахуеит, уи даара аинтерес аҵоуп. Иахьа афуникулиор аҿы саан, уажәы арахь сылбааит сҭыхырц, абри изаҭысхит иахьа. Аботаникатә баҳчаҿ иахьа иҭухуеи, угәы иҭоу иҭухырц? Аботаникатә баҳчаҿ иахьа иҭысхырц сгәы иҭоуп абри аҵла ԥшӡа, даара аформа интересуп, иҭухша рацәоуп ара уажәазы, абри иҭысхуеит. Аҟәатәи аботаникатә баҳча анапхгара ражәақәа рыла еснагь иацклаԥшуеит аԥсшьаҩы иҭахрақәа зегьы нагӡазарц. Убри аан аҭааҩцәа ргәы рҽанырҵоит ишыҟоу изықәныҟәаша аԥҟарақәагьы. Уимоу, аҵиаақәа аԥхасҭа рмоурц азы анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит. Уадаҩрақәас иҳамоу абри ачымазара даара ишәарҭахт, ҳарҭ ҳколлекциа даараӡа идууп, 16-к ҳамоуп апальмақәа. Ҩынтә иаҳхәышәтәхьеит, аха даара ҳацәшәоит, избанзар ҳара ҳхатәы техника ҳамаӡам, ҳахьыԥшуп аекологиа, аԥсабареи Аԥсны аиҳабы Савелий Михаил-иԥа Чаҭанава ацхыраара ҳаиҭоит, аха уигьы деилахоуп, иазхаӡом. Хымԥада, ҳара ҳхатәы техника еиқәҳаршәароуп, уи ада ҳахәшәӡым. Абри апальма анаҳзеиқәмырха, Аԥсны азы аԥсабара даара цәыӡ духоит. Абри асубтропиктә ландшафт азҭо апальмақәа, нас нҭыҵ аҳәынҭқаррантә иааго аҵиаақәа роуп. Урҭ Аԥсны ианацәыӡ, уи даара ирыцҳара дууп. Сгәы иаанагоит, ари ҳаиааип ҳәа, абри аԥшацәгьа иҟаз даара аахыӷәӷәа ҳнаҭеит. Абра аботаникатә баҳча ҳахгылоу ф-ҵлак хәы змаӡам аекземплиарқәа акака иҟаз, Иапониантә иаагақәаз, ҳцәыӡит. Нас адендропаркгьы аҿы уа бжь-ҵлак Индиантә иаагаз аԥсаҵлақәа хәы змаӡам, даара ауаҩы илақәа хызкуаз, акакала акәын иҳамаз аекземплиарқәа, ацәыӡ ду ҳнаҭеит, аиашазы, даара ацәыӡ ду ҳнаҭеит. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу амаамын ааӡарҭа акәзар, Аԥсныҟа имҩахыҵуа аԥсшьаҩцәа ибзианы ирдыруеит. Ара иҟоуп 600-к инарзынаԥшуа амаамын хылҵшьҭрақәа. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы амаамынқәа ахьҭаку аҭааҩцәа акрырҿаҵара азин рымамзар, араҟа уи азы аӡәгьы мап икуам. Иҳәатәуп арахь иаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа ишацлаз. Асезон ҳалагеит ҳара ианарак азы, есымша ҳшалагоз еиԥш. Ну, ҵыԥх ҳара иҳаман карантин, убри азы ҵыԥхтәи ацифрақәа даҽакала, рхыԥхьаӡара ауаа иаҭааз ҳцентр даҽакала иҟоуп, избанзар август аказы, нанҳәа аказы ҳалагеит ҳара ҳусура. Иҿырԥшны иаҳҳәозар, нас иҿырԥшны иаҳҳәоит 2019-тәи ашықәс, сынтәа 2021 шықәсқәа еиҿырҳарԥшуазар ацифрақәа. Ҳәарада, хыԥхьаӡара ауаа иаҭаауа ҳцентр иаҳа-иаҳа ирацәахоит. Насгьы иаҵшьны исҳәарц исҭаху, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара, ҭаацәала иаауа рхыԥхьаӡара есааира ирацәахоит. Уаанӡа, нас, екскурсиақәа, агәыԥқәа еиҿкааны иааргон, урҭ ауаа иаауаз, атуристцәа, ахәыҷқәа маҷын. Сынтәа ҭаацәала, машьынала, рхала иаауа еиҳа ирацәоуп агәыԥқәа раасҭагьы. Агәыԥқәа ҳцентр иаҭаауа 14, 10, 10, 14 инаркны, ну, иҟалоит уи 30 аныҟала, аха мызкы ахь ҩынтә-хынтә уаҳа иаҭааӡом. Еиҳараҩык рхала, ҭаацәала иаауа. Ииунь мза азыҳәан ҳара аҭааҩцәа ҳаман 5122-ҩык адуцәа, 1000-ҩык иаҳҳәар ҟалоит, аӡәы дагуп, 1000-ҩык ахәыҷқәа. 2000, ну, 7000 рҟынӡа ахәыҷқәа налаҵаны иаҳҳәар ҟалоит, ииунь амза ҳара аҭааҩцәа ҳаман. Ҳазҭоу амза иалагӡаны амаамын ааӡарҭа иаҭаахьоу аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара 4177-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иуҳәозар, асасцәа рхыԥхьаӡара ҩынтәны еизҳаит. Дара амаамын ааӡарҭа иадзыԥхьало акы акәны иҟоуп араҟа ирзаԥҵоу аҭагылазаашьа бзиақәа. Ахәыҷқәа амашәыр рмыхьырц амаамынқәа ахьҭатәоу аҭыԥқәа даҷла ихкааны иҟоуп. Уимоу, аусзуҩцәа хылаԥшра арҭоит, аԥсшьаҩцәа ргәы рҽанырҵоит аԥҟарақәа еиларымгарц. Аҭааҩцәагьы уи еилкааны ишахәҭоу рхы мҩаԥыргоит. Мы здесь уже второй раз, нам нравится, и мы приехали из города Гагры, мы там отдыхаем. Вот. Ради этого всего, в общем, приехали посмотреть ещё раз и покормить. Немножко поменялось, изменилось, уже не так пахнет. Обезьянки красивые, ухоженные, всё очень нравится. А насчёт безопасности вас всё устраивает? Да, всё устраивает. Вот ещё установили вот эти сетки дополнительные. 2 года назад их не было, а сейчас это вообще очень хорошо. И правила все прописаны, всё это предупреждают, прочитали, детей предупредили, сами руки не суём, не лезем, всё как бы хорошо, всё нравится, спасибо. Абраҟа иҳәатәуп, амамын ааӡарҭахь узго амҩа арҽеиратә усурақәа шаҭаху. Уи иахҟьаны аекскурсиатә гәыԥқәа аазго автобусқәа уахь ахаларазы зны-зынлагьы мап ркуеит. Аҟәа ақалақь аҟынтәи амамын ааӡарҭа аҟынӡа анеира бжьаратәла 30 минуҭ уадхалоит. Уи рацәоуп, амамын ааӡарҭа аусурагьы ианымԥшыр залшом. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәыԥ ақыҭан ихыркәшоуп ақыҭа мҩақәа реиҭашьақәыргыларазы имҩаԥысуаз аусурақәа. Иааидкыланы Абӷа нҷықәыԥсаны еиҟарартәит 5 километрак рҟынӡа амҩа. Гәыԥ ақыҭа аҳаблақәа еимаздо амҩақәа еиҭашьақәдмыргылеижьҭеи акыр шықәса ҵуан. Амш цәгьақәа раан аҩар иҵнаӡәӡәаауаз абӷанҷ мҩақәа аҵыхәтәантәи аамҭазы рнысра уадаҩхеит. Ақыҭауаа изныкымкәа арзаҳалқәа рҩхьан рпроблема аӡбара иахаҵгыларц азы, аха ааигәанӡа иара шыҟаз иаанхон. Абар мышқәак раԥхьа абраҵәҟьа аусурақәа хыркәшан, нас аҳаблақәа, ақыҭаҟны аҳабла мҩақәа ҳәа изышьҭоу абарҭ еиҭашьақәыргылан, аиашазы иҟан аҭагылазаашьа ахьуадаҩыз, ауаа ргәашә аҟынӡа амашьынақәа зымнеиуа, абас еиԥш амҩақәа, нас абра мчыбжьык инеиҳаны аусурақәа мҩаԥысуан, абри амҩатә фонд ҳәа аҟынтәи ахарџьқәа рыла абри Очамчыра ДРСУ иҳамоу аус руан. Нас ижәбеит амҩақәа, нас иахьынӡахәҭоу, нас ауаҩы данысыртә, амашьына анысыртә, убас еиԥш еиҭашьақәыргылоуп. Нас иҟоуп иҵегь макьана ақыҭа аҩныҵҟа иҟаҵатәу аусқәа, иахьагьы нас исҳәар сылшоит, даҽа ҳаблак аҟынтә, иара абри ақыҭа аҟынтә иахьа абрагьы арзаҳал наргеит, нас ҳәарада уигьы ҳахәаԥшуеит, уигьы нас хара имгакәа иҟаҳҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Мчыбжьык аҩныҵҟа ара атехника ҷыда адгаланы амҩа еиҭашьақәдыргылон. Абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟарартәит, амш цәгьақәа раан амҩа аӡы иамыӡәӡәарц ажрақәа ҳавыргеит. Анхацәа ракәзар, иҭабуп ҳәа рарҳәоит рызҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Жәытәнатә аахижьҭеи абра ҳџьынџьаброуп. Абри сара схы здыруан, абри амҩа ҟаҵаӡамызт. Сикәыхшоуп, Оҭар Коӷониа абра дгылоуп, депутатс дҳамоуп. Абри иажәа хасҵеит. Оҭар, сҳәеит, абас амҩа ҟаҵатәыс иҳамоуп, абас ишԥаҟаҳҵари анысҳәа, унеи, иҳәеит, аглава администрациаҿы ҳнеип, иҳәеит. Сахьнеиз ихаҵкы сцеит, сара иаша уасҳәап, уи ахаҵа абык еиԥш абас сидкылан, пату сықәҵаны. Изакәызаалакгьы ак хьаас иҟамҵаӡакәан, уҩныҟа уца, иҳәеит, умҩа шыҟало удыруаз, иҳәеит. Фыршықәса дуӡӡа сзышьҭаз мызкала азҵаара шьақәыргыланы аҭыԥ иқәырҵеит. Уаанӡа Золотински имчала иҟарҵахьан, аха 7-8 шықәса ақыҭа мҩа анаҟамла ишыҟоу ижәдыруеит. Хара имгакәа ас еиԥш иҟоу аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп араион егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 20 рзы амсылман дин ныҟәызго зегьы рзы аныҳәамшуп. Аԥыза-министр Александр Анқәаб инапы зҵеиҩыз адҵа инақәыршәаны, аԥхынгәымза 20 аҩаша Кәырбан ныҳәа иахьақәшәаз инамаданы, ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны Аԥсны амсылманцәа рхеилак Кәырбан ныҳәа азгәарҭаӡом. Ари ачымазара иахҟьаны имҩаԥаагаӡом. Иара аныҳәа иацқәоу ақьабзқәа, аҵасқәа ныҟәаагаратә аҭагылазаашьа ҳамаӡам азыҳәаны, акзаҵәык иҟаҳҵо абри акәырбан шьтәқәа иҟоу, убарҭ шьны, убри ҳшоит акәымзар, ари аҳақьымцәагьы ишҳарҳәаз ала, убри аҟны ҳҽаанаҳкылоит иахьазы ус. Ачымазара иҟоу чҳарала ҳаԥылар, убригьы ҳазшаз мҩак ҳаиҭоит, убригьы ҳаиааиратәы, убригьы ҳҟәигаратәы иҟалап, нас ҳгәы рҭынчны, иҵегьы неиҵыхны аныҳәақәа мҩаԥаагалап. Иахьатәи амш азы зегьы амысылман жәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп. Ари аныҳәа дуӡӡа ҳазшаз дҳазҵо амысылман изыҳәан ирзеиӷьасшьоит агәҭынчра. Ҳазшаз гәнаҳас иҟаҳҵо, иаҳҳәо, ҳгәы иҭаҳкуа, ма идырнумкәа, иаҳзымдыркәанума, убри зегьы ҳазшаз ҳаҭеимҵаат. Амҩа иаша ҳхы имырҟьаат, хьымӡӷ ҳаимыргаат ари адунеигьы адунеи аҟынгьы. Агьырахь, ҭаацәала ишәзеиӷьасшьоит агәыцқьара, агәабзиара, агәҭынчра. Избасҳәара, аҩсҭаа ҳазшаз ҳацәихьчаат, ауахәамга ҳарцәихьчаат, Ачымазара бааԥсқәа ҳацәихьчааит. Агәыцқьара, агәабзиара. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥхынгәы 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа даара ишоурахоит, уахынла 20, 26, ҽынла 30, 35 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.